Chini Tipra hani modern architecture, chini bubagra Bir Bikram Manikya thwimani sal. Tini 74 year kakha, chini Maharaja Bir Bikram thwimani. Kom umoro no chini Maharaja Bir Bikram chini hasteni lukurokno yakarwi thangma bai chini Tiprasani je imang tongmani, dophano teibo kuchuk o tisanani bagwi chini Maharaja Bir Bikramni je imang, obo bo tanglang bai manliya. To phano boni omor kisisa jorao phano chini Tipra ha-o Maharaja Bir Bikramni samung kwbangma nukjakha. Chini town planning hwndi, school hwndi, college hwndi, teibo kwbangma chini Tipra hano chwngsacha khlai twlangmani bagwi je bo samung tang kwlangmani tabuk swk jora chwng boni phosol, boni fruit chwng tabukbo mai tongkho. Tma khe chini kwpal hamya, chini bubagra chwngno daitino yakarwi thangmani bagwi. O jorao si chini bubagrani je uansukmung, Maharaja Bir Bikramni je uansukmung, airport rok swnai kwlangmani, je chaita airport swnai kwlangmani, tabuk kaisa simi bai si. Chwng uansuk naithai je nini aphuru jorao si je chaita airport tongo hinkhe, tini Maharaja Bir Bikram tabuk swk jora tongkha hinkhe, chini Tipra ha buma hai wngkhamung, obo chwng jotono saui mano, andaja khai mano. Teibo kwbangma school, 400 ni sai kwbang school je bo khai kwlangmani. Omo tabuk kwbangma school osol wngwi thangkha. Pahar oncholo to teisi nukjakha school ni rwngnok ni je sep maya wngmani. A jorao je jaga chini Tiprasa tongo ba chini lukurok tongo, a jaga bo school khai kwlangkha. Tini je bubagrani uansukmungno chwng omo hai kheno o oroni club ni hai kheno lukurokno jotoni sirona nango je Maharaja Bir Bikram chini dophani bagwi bwswk samung khai kwlangkha. Omo jotono chwng phainai salo new generation rokno chwng sironani nango. Obo chwng daityo nani nango. Teibo chwng chini ADC haphangni hoite chwng omo hai kheno bwskang salo bo chwng Maharaja Bir Bikramni muito khaimani no teibo kotor khlaiwi chwng khailainani bagwi uansuk lainai. Tini chwng tabuk jora besi duiya kho chwng ADC o chwng daityo mamani, aboni bagwi chini preparation no aswk khaijakliya. Chwng salainai chini EMs tongnai, chini MDC tongnai, joto bai salai bwskang salo chwng Maharaja Bir Bikramni je samung tangmani, je boni itihas, boni laibuma tei dophani bagwi bo imang nuklangmani rokno chwng chini Tipra hani joto lukurokno sironani bagwi chwng chesta nanai. Jotono hambai. Tini chini o hasteni 184 chini bubagra modern architecture hinwi sinijago. Bini tini thwimani sal, o salno chini je TTAADC ni chini Honorable CM, chini EM rok jotono phai muitu khlai, tini chwng khum rwgwi muitu khlai phaikha. Hwnkhe chwng step bo nanai je chini oro office o bo chini Maharaja ni photo no tini oro rwgwi chwng khum rwlai kaisa borom khlai lainani, muitu khlai lainani sal. So obono chini o hasteni joto lukurokno chwng kaisa message je chini o ha-o chini bubagra chwng je twi dului phaimani chwng tabo chwng pokya kho, chwng obono muitu narwknai, boni je uansukmani abono twi no chwng bwskango chwng samung chwng agalainai, chwng bwskango chwng samung khlainai, chwng samung khlainai chwng chaitok lainai. Je bini aswk kom boyoso no bo tini je khai kwlai thangkha, o ha-o simiya tini pura tini sara biswo se bini obo kaisa record. Joto jagano sinijak tongo chini o hani chini o bubagra Maharaja Bir Bikram. Chwng khe bini je uansuk laimani twi no chwng bwskango chwng samung khlainai jeswk mansak chini CM, chini EM, chini joto MDC chwng joto milino chwng chaitok lainai chini luku hamkraini bagwi. Jotono hambai.